Le thème est le suivant. The topic is the following. Qu'est-ce que nous allons enseigner en ce jour et que le Seigneur a ordonné? What are we going to teach this morning and what the Lord has granted? La nature et la race du Dieu créateur du ciel et de la terre. The nature and the race of God, the creator of earth and heaven. Ça peut sembler audacieux, hein? Très audacieux, mais c'est ce que nous allons enseigner. This seems to be very tough, but this is what we are going to teach. Quand on parle de la nature de Dieu, on va enseigner sur l'être suprême, son essence, ses caractères, sa façon d'être, sa couleur de peau. On va parler de sa façon d'agir, ses actions. On va parler de ces choses. When we talk about the nature of God, we are going to talk about His way of acting, the way we can say Him. He is beautiful and what He do anytime. Nous savons que parmi les différents caractères de Dieu, la plupart des gens reconnaissent que Dieu, il est le seul créateur du ciel et de la terre. We know that among different creators of God, many of us know that God is the creator. Nous n'allons pas aller très vite No way for us to go quickly pour permettre à tous d'assimiler en vérifiant les Écritures que nous allons proclamer ensemble. according to the way God asked us to do and to see everything from the scriptures. Dieu est pacifique. God is peaceful. Il est miséricordieux, He is merciful. vraiment indulgent. He is indulgent. Il pardonne, He forgives. il est humble, He is humble. il est bon He is good. et il est amour. And he is love. Il est juste et équitable. He is fair and just. Il est patient. He is patient. Il est parfait. He is perfect. Il est en même temps lumière. He is at the same time light. Il est tout puissant. He is the Almighty. Il est omnipotent. Donc, He knows everything. omniprésent. Il peut être partout à la fois. He can be everywhere at the same time. Et il est omniscient. Il connaît toutes choses. And he knows everything. Mais c'est Dieu-là qui a tout créé, qui est tout puissant. But that God who has created everything and who is the Almighty, Comment est-il? how is he? Parce que Because beaucoup de gens ont entendu parler du diable. many have heard about the devil. Selon la Bible, According to the Bible, Satan était un chérubin qui était au service de Dieu au ciel. the Satan was someone who was working at God's service in heaven. Mais But- il a été précipité sur la terre. On l'a chassé du ciel parce qu'on avait trouvé en lui l'iniquité et il était menteur. Ou il est menteur. But he has been dropped on earth because they found in him that he was a liar. Quand il est arrivé sur la terre, When he came on earth, il est venu troubler la terre. he had troubled earth. Et c'est à cause de cela qu'il y a beaucoup de guerres, il y a des meurtres, il y a autant de méchanceté et que les hommes s'entretuent sur la terre. Because of that, there are many wars and murdered, and people are wicked on earth. On va commencer par les livres du prophète Daniel. We have to start by the book of Prophet Daniel, Au chapitre 7. chapter 7. Nous allons lire du verset 9 au verset 10. Et après, nous lirons du verset 13 au verset 14. We are going to start by the verse 9 to 10, then
from 13 to 14. Je regardai et l'on placé des trônes. Et l'ancien des jours s'assit. Son vêtement était blanc comme la neige, et les cheveux de sa tête étaient comme de la laine pure. Son trône était comme des flammes de feu, et les roues comme un feu ardent. Un fleuve de feu coulait et sortait de devant lui. 1000 milliers le servaient, et 10 000 millions se tenaient en sa présence. Les juges s'assirent et les livres furent ouverts. Nous lisons maintenant du verset 13 au verset 14. Je regardais pendant mes visions nocturnes, et voici sur les nuées des cieux arriva quelqu'un de semblable à un fils de l'homme. Il s'avança vers l'ancien des jours, et on les fit approcher de lui. On lui donna la domination, la gloire et le règne, et tous les peuples, les nations et les hommes de toutes langues le servirent. Sa domination est une domination éternelle qui ne passera point, et son règne ne sera jamais détruit. Amen. Nous venons de lire ici sur une vision que le prophète Daniel avait vue sur le Dieu créateur, qu'on appelle l'ancien des jours. We have just read on one vision that the prophet Daniel saw about God the Creator, who is called the Old of Days. Pourquoi on l'appelle l'ancien des jours? Parce que avant lui, il n'a point été créé de Dieu. Il était le seul Dieu depuis le commencement de toute la création. Why is called the Old of the Days? It means that before him there weren't another God. He is the beginning and the end. Alors, qu'est-ce que le prophète Daniel avait vu? What does the prophet see? Le prophète, The prophet, il a vu comment était le Seigneur, ses cheveux. he has seen how was hair of the Lord. Nous n'allons pas parler des livres qui ont été ouverts devant lui pour juger les gens. Nous allons parler d'abord de ses cheveux. We won't talk about books that were open in order to judge people, but we are going to talk about his hair. Comment étaient ses cheveux? How was his hair? Les cheveux étaient de la laine pure. It was the pure wool. Alors, vous avez des dictionnaires même dans vos appareils. Vous avez vos dictionnaires. You have to check this in your dictionary, Comment est la laine? how the wool is. La laine Wool à laquelle on fait allusion vient de moutons. that we are talking about is from the sheep. Et la laine And wool a cette substance en elle, a la kératine, comme les cheveux de l'homme. it has got this kind of substance which is like hair of a man. Et comment est la laine de mouton? How is wool of the sheep? La laine de mouton n'est pas lisse, elle est crépue. The wool of sheep is not flew like that, but is a bit curved. Vous pouvez aller voir les moutons là, les moutons à poils. Vous ne verrez jamais un mouton avec des poils lisses. You won't see a sheep with wool which is flew like that, no. Et les poils de mouton ressemblent étrangement aux poils des êtres humains qui sont de race noire à la naissance. Hairs of sheep is similar to hairs which are on people. Les mamans qui ont déjà mis au monde des enfants savent cela. The women who have born children know that.
les enfants des êtres humains noirs naissent avec beaucoup de cheveux et ces cheveux-là sont semblables. Si vous touchez, ils sont comme des élastiques. À la naissance, les papas qui ont déjà mis au monde des enfants, les mamans, si vous touchez, même ceux qui ont des bébés de quelques semaines, de 1 mois, ces cheveux-là sont comme des élastiques. Et vous ne pouvez pas peigner cela. Si vous osez, l'enfant va pleurer. You know, you can compare hair of a newborn. When you touch it, it's a bit like flour. No way for you to comb it. Otherwise, the baby will cry. Parce que ces cheveux-là ont des boules à l'intérieur. Because that hair is a bit curled in him. Ce que je dis là, aucune maman ne peut me contredire. What I've just said, no one can be against me. Aucune maman ne peut peigner les cheveux de son bébé. Impossible, parce que l'enfant va pleurer. No one can comb hair of his new baby. Otherwise, he's going to cry. Pourquoi? Why? Parce que les cheveux des êtres humains noirs sont laineux à leur naissance. Because the hair of the black men act like this from their birth. Donc, seuls les noirs ont des cheveux qui ressemblent à la laine à leur naissance sur la terre. Only black people has got hair which is like wool of the sheep. Les cheveux crépus, qui ont des boules et qui sont difficiles à peigner, c'est textuellement comment est la laine de mouton. Hair which is curved, it's texturally like the wool of a sheep. Mais ce qui nous intéresse, c'est quand on parle des fils de l'homme. But what you care here, when we talk about the son of the man, Là, l'apôtre, ou le prophète, vit les fils de l'homme qui vint devant l'ancien des jours, et ces fils de l'homme, on lui donna la domination sur les nations du monde entier. and here he's talking about the son of man, was just there, and he has been given authority on earth. Et nous savons tous qu'il n'y a qu'un seul homme qui a réclamé cette appellation des fils de l'homme, c'était Jésus-Christ. And all of us, we know that there is only one who has said that he is the son of man. It's Jesus. Alors, voyons maintenant dans Apocalypse, Now let's have a look au in chapitre 1, Apocalypse chapitre 1. Revelation chapter 1, Nous allons lire du verset 12 au verset 15. from the verse 12 to 15. C'est l'apôtre Jean qui a vu cette vision. It's Apostle John who has seen this vision. Voici ce qu'il dit. Je me retournai pour connaître quelle était la voix qui me parlait, et après m'être retourné, j'ai vu 7 chandeliers d'or. Au milieu de 7 chandeliers, quelqu'un qui ressemblait à un fils d'homme, vêtu d'une longue robe et ayant une ceinture d'or sur la poitrine. Sa tête et ses cheveux étaient blancs comme la laine blanche, comme de la neige. Ses yeux étaient comme une flamme de feu, et ses pieds étaient semblables à des lérins ardents, comme s'il eût été embrasé dans une fournaise. Et sa voix était comme le bruit des grandes eaux. Amen. Amen. Quand on lit, on découvre qu'il y a des similitudes avec l'ancien des jours. When we read, we realize that there are some similarity with the old of days. Ici, on décrit les fils de l'homme comme ayant aussi des cheveux blancs mais en forme de la laine blanche. Here, the son of the man is described that he has hair which are like wool, and they are shining.
Mais on parle maintenant de son corps. On dit, il portait une robe blanche et en même temps, ses yeux étaient comme des flammes de feu. And they are talking also about his body. They say that he had a robe that reached to his feet and a gold belt round his chest. Mais au verset 15, on dit, ses pieds étaient semblables à des reins ardents. Et reins, c'est quoi? And they say that his feet shone like brass that has been. What is it? A rein. Les reins, c'est les bronzes qu'on appelle aujourd'hui bronze. Rein is what we call today bronze. C'est un métal dur. It's a material which is hard. Il est formé de l'alliage du cuivre avec l'étain. It's made from étain and quiver. Et les bronzes là, il n'est pas blanc, il est les reins qu'on appelle les reins, il est chocolat. That we call a rein is not white, but it is like chocolate. Il est comme la chair ici sur laquelle je prêche. C'est ça la couleur de les reins. The color of rein is like the altar where I'm preaching. La couleur de les reins. The color of rein. Du bronze. Of bronze. Donc c'est un mélange du cuivre avec l'étain. Ça donne ça. C'est un métal chocolat. It's the mixture of quiver and étain, and then they can give this color, which is a bit chocolate. Voilà. Let's say. Mais maintenant, But now, le Fils de l'homme, non seulement il a aussi des cheveux en forme de laine, donc des cheveux qui sont crépus, comme la race noire, mais il a les cheveux blancs, et les cheveux blancs, c'est une couronne de gloire. La Bible décrit ça dans Proverbes, que les cheveux blancs, c'est une couronne de gloire. On la trouve dans la voie de la justice. Donc, parce que Dieu, il est le roi des justices. Ainsi, on voit qu'il y a des ressemblances entre le Père et le Fils. and here we see that the Father and the Son, they look like. Mais maintenant, ce qui va encore nous intéresser, What is interesting now, c'est dans Apocalypse chapitre 4. it can be found in Jean Revelation. voit encore là-bas la vision sur le trône de Dieu au ciel. John has also seen the vision on about the throne of God in heaven. Vous avez la Bible avec vous? You've got the Bible with you, Nous allons lire du verset 2 au verset 3. from the second to the third verse. Aussitôt, je fus ravi en esprit, et voici, il y avait un trône dans le ciel, et sur ce trône, quelqu'un était assis. Celui qui était assis avait l'aspect d'une pierre de jaspe et de sardoine, et le trône était environné d'un arc en ciel semblable à de l'émeraude. Amen. Amen. Vous avez les yeux pour voir avec moi. You have eyes to see together with me. Moi, je n'ai pas écrit cette Bible, mais j'explique selon ce que celui qui m'a envoyé d'expliquer m'a dit. I haven't written the Bible, but I have to explain what the one who sent me asked me to do. On dit ceci. They say this. Celui qui était assis avait l'aspect d'une pierre de jaspe et de sardoine. The one who was on it has got the way of the stone of jasper. Vous avez les dictionnaires, vous pouvez vérifier. You have dictionary, you can check. La pierre de jaspe, The stone, ce n'est Of pas, jasper. ce n'est pas une pierre blanche. it's not a stone which is white. C'est une pierre qui a de différentes couleurs, beaucoup de couleurs. It's a stone where it's got many colors. Il y a le rouge, There is the red, il y a le beige, there is also gray, il y a le brun, there's green, mais il y a le noir. and the black, Mais il n'y a pas de blanc là-dedans. but there is no white in it. Et c'est une pierre qui est toujours de cette couleur
de la chair sur laquelle je prêche ici. It's a stone which has got the same color Il y a of aussi the un altar, peu de jaune là-dedans, a bit yellow in it, mais pas beaucoup. but not enough. C'est une pierre, vérifiez tout ça. C'est Yep. une pierre qui ressemble à cette chair sur laquelle je prêche ici. It's a stone which is like the altar on which I'm preaching. C'est la couleur de Dieu, créateur. This is the color of God. Alors maintenant, But now, je vais maintenant ouvrir les derniers chapitres là-bas d'Apocalypse. so I have to open on the last chapter. Là, on parle de la Nouvelle Jérusalem, qui est l'église du Seigneur. There they are talking about the New Jerusalem, which is the church of the Lord. Apocalypse chapitre 21. Revelation in chapter 21. Nous lisons du verset 9 au verset 10. We have to start from 9 to 10 verses. Puis un des 7 anges qui tenait les 7 coupes remplies de cette dernière fléau vint et m'adressa la parole en disant: Viens, je te montrerai l'épouse, la femme de l'agneau. Et il me transporta en esprit sur une grande et haute montagne. Il me montra la ville sainte, Jérusalem, qui descendait du ciel d'auprès de Dieu, ayant la gloire de Dieu. Et je lis maintenant du verset 18 au verset 20. From 18 to 20. La muraille était construite en jaspe, et la ville était d'or pur, sans mur. Les fondements de la muraille de la ville étaient ornés de pierres précieuses de toute espèce. Le premier fondement, on dit bien, le premier fondement était de jaspe, le second de saphir, le troisième de calcédoine, le quatrième d'émeraude. Et au verset 20, on dit le cinquième de sardonyx, le sixième de sardoine, le septième de chrysolite, le huitième de beryl, le neuvième de topaze, le dixième de chrysoprase, le onzième d'hyacinthe et le douzième d'améthyste. Amen. Amen. Alors, j'attire votre attention sur le point suivant. I want you to follow me for this. Dieu est esprit. God is spirit. Il n'est pas un homme avec la chair comme nous. He isn't a man with the body with us, like us. Alors, ce livre d'Apocalypse que vous voyez ici, This book of Revelation that you see, apôtre Jean n'a pas écrit cela avec les yeux de la chair. Tout ce qu'il voyait ici, d'ailleurs, il était déjà aveugle. Il était aveugle, on lui avait crevé les yeux. C'est avec les yeux de l'esprit qu'il voyait tout ça. Apostle John didn't write this book with our eyes of this kind. He wrote it when he was already blind. On parle de l'église du Seigneur qui devait descendre du ciel comme une nouvelle ville, une nouvelle Jérusalem. They're talking about the church of God that should come from heaven like the New Jerusalem. Il ne faut pas s'attendre à voir comme des vidéos de séances de cinéma. Vous voyez une ville qui descend comme ça du ciel et vous êtes là en train d'observer comme des spectateurs. Ce n'est pas ainsi. Don't wait to see a city from heaven coming like some movies that you can see. No, this is not that way. Quand l'apôtre Paul enseigne sur l'église du Seigneur, When the apostle is teaching about the church of God, il dit que l'église du Seigneur, c'est une maison qui a plusieurs membres. he said that the church of God is a house who has got many limbs. Alors, cette maison de Dieu, qui est son église, qui est le temple de Dieu, les apôtres ont enseigné que nous devons être édifiés pour être aussi des pierres vivantes dans ce temple, pour bâtir ce temple. This church of God, which is the church of God, which is the city, must have many members, and we have to be also a part of this house. Là, c'est déjà la promesse.
Dieu avait promis qu'avant la fin du monde ne vienne, il va restaurer son église sur la terre. This is what God promised, that before the end of the time, He will create His own church on earth. Mais cette église-là, But that church, qui va descendre du ciel, ça signifie comment? which will come from heaven, what does it mean? Ça signifie les âmes, les esprits des enfants de Dieu, des êtres célestes qui sont au ciel, devaient descendre sur la terre, naître parmi les hommes. It means that spirits, souls of children of God who should come from heaven should be born on earth. L'apôtre Paul a enseigné, ou l'apôtre Pierre a enseigné, Apostle Peter taught, il a dit, si vous avez écouté que le Christ est bon, if you have tasted that Christ is good, approchez-vous de lui, pierre vivante et précieuse, choisie et précieuse devant Dieu, mais rejetée par les hommes. come near him, he who is the stone which is precious and which is living, be together with him. Alors Jésus étant la première pierre précieuse, And Jesus is the first stone which is qui est la precious, pierre angulaire. which is a cornerstone. Les esprits des enfants qui sont au ciel devaient descendre pour venir bâtir l'église de Dieu sur la terre avant que la fin du monde ne vienne. The spirits of children of God which are in heaven should come on earth in order to build the church of God on earth. C'est pourquoi on cite toutes sortes de pierres précieuses qu'on est en train de citer là. The reason why we say different kinds of precious stones that we have just cited. Mais ce qui nous intéresse aujourd'hui, But what is interesting for us today c'est le fondement de la muraille de la ville qui était orné de pierres précieuses de toute espèce. Mais le premier fondement était de jaspe, jaspe, jaspe. we are talking about the first foundation, which was jasper. On a vu là-bas, We have seen there dans Apocalypse 4, in Revelation 4 que l'être qui était assis sur le trône céleste avait l'aspect d'une pierre de jaspe. that the living being was set on the throne as God appeared as jasper. Et la couleur de jaspe, c'est la couleur de la chair que je voyais ici. The color of jasper is the color of this altar you can see. Mais maintenant, on dit ceci. But now they say this. Quand cette ville-là va descendre sur la terre, la When- Jérusalem céleste, When that city will come down on earth, the heavens, Jerusalem, le premier fondement the first foundation, sur lequel sera construite la muraille qui va sécuriser cette ville, ce fondement-là sera le fondement en jaspe. the first foundation that will be used to build that church will be jasper foundation. Les jaspes, The jasper, ce sont tout simplement les noirs, les êtres noirs. simply black Donc living. là déjà, Dieu avait déjà dévoilé. Donc tout ça c'est caché. Vous ne pouvez pas connaître ça. Que l'église de Dieu va revenir sur la terre, mais ça va revenir chez les noirs. Le fondement, ce sera où? Regardez-moi, ils sont distraits, ils ne comprennent pas. Ça va revenir mais chez le peuple noir. Applaudissez fort le Seigneur. C'est là-bas où Dieu va envoyer son église pour revenir sur la terre. Il va envoyer la parole pour que l'église, son église soit restaurée sur la terre. Mais ce sont les noirs. C'est ça, on parle que le premier fondement de cette Jérusalem céleste sera le fondement en jaspe. The first foundation will be jasper. This is already prepared by the Lord. And he said that when we talk about jasper, it's about the black man. And then it means that the first, God will send his word in
Jasper Foundation, I mean to the black people. Pendant que je parle, beaucoup de gens se posent maintenant des questions. While I'm speaking, many are asking themselves questions. Parce qu'ils voient les grandes églises aux États-Unis, en Angleterre, en France, en Italie, partout. Maintenant, ils se posent des questions. Alors, ces églises-là, ne sont-elles pas les églises de Dieu? Because they can see great churches everywhere, in USA, in Italy, and everywhere. And they can ask them questions. How come those churches are not from God? Ces églises que vous voyez là, en Occident là, Those churches that you see, n'ont pas le Saint-Esprit en elles. they don't have Holy Spirit in them. C'est de là-bas qu'est sortie l'homosexualité, It's from there that we have found gay. le lesbianisme, c'est sorti de là-bas. Et c'est là-bas où on marie maintenant les hommes et des hommes dans ces églises-là. Et les femmes, on les marie qui font des mariages. C'est dans ces églises-là. It's from those churches that we can find wedding between men, wedding, marriage between women. That's from there. Dieu ne reconnaît pas ces églises-là comme son église. God doesn't know that those churches are his. No. Beaucoup de ceux que vous voyez à la télé faire des miracles là, ce sont des gens qui ont fait des pactes avec le diable. Many of churches that you see on TV, they are those who made. Là où il y a l'église de Dieu actuellement sur la terre, c'est au Congo, en Afrique. Where the church of God is nowadays, it's in Congo, in Africa. C'est là où Dieu a envoyé sa parole révélée. It's there God has sent his Mais power. Jésus avait déjà dit ça aux But, Juifs but Jesus has already said this to Jews quand il était dans la chair en When- Palestine. when he was a human being in Palestine. Quand les Juifs l'ont rejeté, When Jews rejected him, il leur a dit, l'entrée au royaume de Dieu vous sera enlevée et sera donnée à une nation qui donnera des fruits. and he said that as you have rejected me, to get into the kingdom, I get it will be given to another nation. Et les gens ont vu la carte du Congo, RDC, là-bas, apparaître dans une synagogue. Ils ne comprennent pas pourquoi la carte est là-bas. And people saw the map of DRC in the church, but they couldn't understand why. Dans leur temple où ils prient les Juifs, ils ont vu la carte du Congo là-bas apparaître de la terre. Comme ils ne comprennent pas. In their temple, in their church where they prayed there, they saw the map of the RC there, but they didn't understand. Parce que c'est ici, au Congo, Because it's here in Congo que Dieu a envoyé cette révélation par l'homme que vous voyez ici. that God has sent this revelation from the man that you see here, Que Dieu est noir. that God is black. Dieu n'est pas blanc. God is not white. Qui est venu avec ces mensonges sur la terre, c'est le diable. Who has come with this lie on earth? It's the devil. Quand on l'a chassé du ciel, When you were chased from heaven, Satan est descendu sur la terre devil came on earth en colère contre la postérité des enfants de Dieu qui étaient sur la terre. and he was very angry to the posterity of C'est the woman. pourquoi Satan a maintenant conditionné d'autres êtres humains pour martyriser les Noirs qui sont les enfants de Dieu qui étaient sur la terre. The reason why the devil has done whatever he could do in order to maltreat, to evil treat black on earth. Et les êtres humains qui avaient une autre couleur de la peau, surtout blanche, ont été conditionnés par le diable pour maltraiter les Noirs et les considérer comme des esclaves, les vendre, les tuer et spolier même leurs terres par la colonisation. And other Le Nègre était au centre de l'Afrique, spécialement au Congo. and the Garden of Eden was in the middle of Africa, is Congo.
C'est pourquoi le Congo, The reason why Congo il est le seul pays qui est traversé par plusieurs fleuves sur la terre. is the only one country which is crossed by many rivers. Et la plupart de ces fleuves sont cités dans le livre de Genèse. And many of those rivers are named in Genesis book. C'est pourquoi il n'y a aucun pays sur cette terre qui a des richesses souterraines sur cette terre comme le Congo. The reason why there isn't any country on this earth that has wealthy. Parce que le jardin Like the d'Éden Congo. était ici, n'était pas en Asie, ni en Palestine, ni en Europe, c'était au Congo. Because the Garden of Eden was here in Congo, neither anywhere. Alors, ceux qui ont la couleur de peau différente, Those who have the different skin color, ils savent cela. they know that. Mais sous l'instigation du diable, ils ont cherché à cacher cette vérité-là. They knew it, but under the control of God, of devil, they prefer to hide. Mais ils disaient même que l'Afrique est le berceau de l'humanité. But they said themselves that Africa is the birth of humanity. Ils disent que l'homme vient des animaux. L'homme ne vient pas des animaux. And they say that the man is from animal. No. The Ils man disent doesn't que come. l'homme est apparu en Afrique pour la première fois. And they say that a man appeared for the first time in Africa. Et ils disent que les gorilles, les chimpanzés et les bonobos sont nos parents, nos grands-parents. C'est faux. And they say that chimpanzee and other great monkey, they say that they are our grandparents. No, that's a lie. Ils ont mis des chimpanzés à l'école et des gorilles et des bonobos. Aucun singe n'a parlé comme un homme. They try to experiment to see if from those animals they can speak like a man. No way, it didn't work. Le premier homme, Adam, était noir. The first man, Adam, was black. Ève était noire. Eve was black. Abraham était noir. Abraham was black man. Noé était noir. Noah was a black man. Les Égyptiens, Egyptians, les pharaons qui étaient là-bas étaient tous noirs. all of them were black men. On a regardé les anciens statues des Égyptiens qui ont dirigé l'Égypte et qui ont colonisé le monde parce que la première civilisation sur la terre était une civilisation des Noirs. En Égypte, ils ont les cheveux crépus comme toi et moi. Ils avaient les cheveux crépus comme toi et moi. The first civilization that led the world in this world, it was Egyptian. They were black. Alors, Then, sachant que leurs terres n'ont pas de diamants, n'ont pas de l'or, n'ont absolument rien, ils sont venus ici pour chercher à tuer les Noirs, pour leur arracher la terre. knowing that the earth hasn't got anything like diamond, like stone, precious, and they decided to come here in order to kill black people, in order to steal their wealth. Mais la colère qui se trouve en eux, c'est la colère du diable. They are there. The anger which is in them is the anger of the devil. Satan est en colère contre les Noirs. Angry against black men. Pourquoi? Why? Parce que Satan connaît que Dieu qui est au ciel, il est noir. Because the devil knows that God who is in heaven is black. Alors, la plupart des sirènes des eaux, Many of mummy waters, nous les avons tuées dans les eaux. we have killed them in waters. Personne ne peut parler comme je parle ici sur cette terre. Dis Nobody, ce que je dis ici, si Dieu n'est pas avec toi. nobody can speak and say what I'm saying if he's not together with God. Nous avons massacré beaucoup de sirènes. Actuellement, sur le net, vous voyez des sirènes qui échouent sur des plages. Des cadavres de sirènes, on les ramasse presque partout. C'est nous, l'armée céleste, qui sommes à l'œuvre pour cela. We have killed many mummy waters. The reason why you can see some of them by
by sight like this. Et les gens On ne the comprennent beaches. pas. And people don't understand. Ils découvrent qu'il y avait des êtres, comme des êtres humains, mais qui ont des nageoires, mais qui vivaient sous l'eau. And discover that some living being had got Mais bien avant, on ne voyait pas de cadavres de sirènes échoués sur les plages. On ne voyait jamais ça. God didn't send the mummy water that have the body of fish on the bear. Bien-aimés, écoutez-moi. Beloved, listen to me. Les mensonges pour vendre les Noirs comme des esclaves, les coloniser, ça a commencé beaucoup plus au XVIIIe siècle avec les hommes des sciences, les gens qui sont venus avec la philosophie des Lumières. The lie that people can know that black men must be a slave, and this lie is from those who had written books in the 17th century. Les Spinoza, les Bailey, les Lamarck ont sorti des thèses pour dire que l'homme connaissait une évolution. Donc on est parti des singes, on a évolué, on est devenu maintenant des humains. Et la race blanche, c'est la race parfaite. La race noire, c'est la race en devenir. Et c'était pour venir coloniser les Noirs, les vendre comme des chèvres, les amener en Amérique, partout dans les îles, pour aller faire les champs pour eux. Those philosophers, Lamarck and others, for them, they showed what we call theory of evolution. They said that a black man started from being a monkey and it can move like this, so we can do our best in order to get them and to sell them like slaves. Bien-aimés, écoutez-moi. Beloved, follow me. À cause de ces révélations que je vous donne ici, ils cherchent comment me tuer. Because of this revelation that I give to you, they are looking for the way to kill me. Ils envoient des gens, font tout pour m'éliminer. They send people in order to kill me. We face in our Ces country. gens-là savent que le Congo, c'était un jardin d'Éden et ils font tout pour que le Congo ne se lève pas. Mais le Congo va se lever à cause de cette parole ici. Amen, amen, amen. The word that we have in our country, those people know that Congo is the place, the garden of Eden is, and they don't like us to stand up. But be sure that Congo will stand up through the power of the word of God. Ils nous divisent. Ils font tout pour que nous ayons des divisions entre nous, que nous ne puissions pas nous aimer, le tribalisme, pour que nous ne puissions pas savoir qu'est-ce que Dieu veut faire de notre pays. They do whatever they can do so that we can be divided, not to be together. They are doing so in order to make us not strong but weak. Pour que ce pays soit sauvé, il faut que nous puissions nous aimer nous-mêmes. For this country to be saved, we must love one another. Il faut éviter les divisions là que nous avons là parmi nous, les Congolais. We have to avoid division that we have among us. Et mon... This is what God has Le told Seigneur me. m'a dit, dis à ce peuple, The Lord told me, say to these people, il y a même d'autres minéraux dont je n'ai pas encore donné la connaissance aux hommes pour découvrir. Parce que si on les découvre aujourd'hui, on va vous arracher le pays. there are some material that which are under earth, which are not yet discovered. Because when you discover it here, they will do their best in order to kill you and to get your country. Unissez-vous par l'amour. You must be united through love. Bannissez le tribalisme. Don't care about tribalism. Beaucoup de choses vont changer sur la terre. Many things will be changed on earth. La prophétie de Simon Kimbangu. The prophecy of Simon Kimbangu. Les noirs deviendront, les blancs deviendront. Ça signifie quoi? Ce sont les noirs qui vont dominer sur la terre. Vous, les femmes de la race noire, You, women of the black race, vous avez les cheveux de Dieu sur la tête. you've got hair of God on your head. Enlevez les cabellos. Don't care about Cabello. Stop with them.
Les cheveux lisses que vous portez là, c'est pour les sirènes. The things that you get are from the Mami waters. Soyez tels que Dieu nous a créés. Dieu nous a créés à son image. L'image de Dieu est noire. Be like the God has created you in his image. The image of God is black. Dieu a créé l'homme à son image et Dieu est noir. God has created human according to his image, and his image is black. Bato solo ka bako konza lisusu te.